Bisibani yapri sejaknani thangi tongo Food Festival. Gumuti district ni ompi arti block ni bisingo tuidulchak tuidu hatini o awarano hayakeba kheto khaijaknani thangi tongo Food Festival. Sporting Club Adongrokni bisingti hayakeba Sporting Club achokphang okrarokni naikolma baino tini khaijaknani thangi tongo Food Festival tuidukami amchayo. Tini taibo saimangkha tuidukami amchayo luku hamkrai hini kaisa NGO tongmani borokni bisingtibo o Food Festival naikol jaknai hai hinino tini sawi khnarika achokphang okra hinjaknai Gobindo koloi nokha salthamni bagi chengsawi rijakha Food Festival khainani bagi tini naithok nukthok khaino tanglai tongmani o Food Festival nokha saltamni bagi hai hini sawi khnarimani achokphang okrarok o nokha saltamni bagi Food Festival songsajaknai haikeba jati kathar sokjaknai din ongkha 4 tarik ni sarik ni jorani chimino nokha salthamni bagi 6 tarik January jara o Food Festival khaijaknani hini sawi khnarika tini o Food Festival kumuti haikeba convener hinjaknai Gobindo koloni khokteino lukurokno kokasar jakmani tiprasarokni laibuma haikeba tini Sri Sitini hukumu mukumo kanmung chumung chamung numung abahairok bepakno manai o Food Festival tini obono manai tiprasarokni chamung numung hini sawi khnarimani koktoma chini oro tabo paisok paijak media person no belai belai khono hambai tai bisi ketalni chibai tai khuluma ya faro chung tuidu sporting club tai chini kaisa NGO tongo tuidu loko hamkrai bodol thangnai bisi rokni hai taklai bohai no chung tiprasa gofani sirisi tini kanmung tai chamung ter oro tuidu hati gandaro mai kheto hayake mai lungo songsanani nailai tongo buskangni 4th 5th tai 6th January salmario salbrum sarik jorani damtham dambrui tammani jorani chimi horni dam chuku jora chini o chamung tai kanmung ter oro songsajaknai abonorogino chini club ni joto adong rogno saltam salboi romoi oro khatung khaja khayei jani jani nangkuk mani jorano oro rilayei chung aboni luajima nalai tongo chung o hasteni joto lukurogno chini o buskangni chamung tai kanmung ni tero phai manjak phainani bagai oro phaiei chini tiprasa bosongni chamung nungmung tei kanmung chumung roni je mela hayake bater ongnai abono nai phainani bagai Tripura hasteni joto lokorono chung pabogo neke chung o terni bisingtui obobu sanani mucho tamni hinba chung chini o Tripura hasteo mungsasuk pandarok songsalaika hangkang keno chini Tripura sarongni kaisa culture hayongui thangka hamya culture nunglayei chalayei mane indiscipline onglai mani tei jekono kaisa mela ongkha hangkai o juarok thanglai mani jandi munda hindi tamu tamu juarok thanglai mani chung abo bisi brum brum no chung o message no rewo lukurongni thani koyo chung abo bai hapsali tongnani nangnai chung mela khlaiawoi panda khlaiawoi chung aboni yakak ya panda khlai mani bising toino chung turuk turuk khlaioi tiprasa siklarokno o message renani musowo faidi chung kubuni jati rok hai Bharat ha kotoro kabangma jati tongo kotorma program khai borok horpung salpung ni program khlaio phiaba belaino kacang belaino discipline wetui khlai boro abono khlailai
Pia Chung Hanganke Buini Bosong by Yasirok Surjago, Tai Nugui Butongo Chung, Cherai Cherai Clay, Capek Samung Salay, of High Pandarogno, Masanga, Klainani Bagay, Kabangma, Zagawanusum, Novo Nuglayo, Chung O Pandan Missing to Obono Messes and Nanimusungo, Chini Society ni Joto, Bosong ni Borong ni Kani, Chung Saya Nungya. Cak efek, nung efek, nungya caya klainu. Cini o pandana ceng klainu ni bagai cat yok nai. Tapi abu ni bagai ceng orang je samung stall rok klai jagai tongo. Aja gawo ceng, hek jang nai mani rok. To abu kog nu asaya. Event ceng orang kuai, biri secret abu rok joto nu ceng strictly. Abu nu ceng hal dia. Tapi abu khaijak, mana khaijak. Tapi cini o panda khola ter khola o ceng. Indiscipline ungnani buri gelak aini bagai ang o melani bisingtei terni bisingtei joto lukurong ni thani obono paithak ni kobok nai phaidi jeng sarai khlaioi buibai kaham hunjak na tei khaioi jeng sini dofani kamana ni naijak chamung nungmung rok na jeng taiwaisa promote khainani bagai chapio nai obono kobok mo Haike je oroni chamung ter ba tini food festival ni bisingtui phalnok rinani ani khunjoroko sokpaikha boba haike system khaijaknai ba bojagao thangi contact khaijaknai aba herokno tuile tam kok sanan musu bepagai jengoro 60 ta stall khlaika 60 ta stall khaika aboni jengoro saltamni ter stall ni convener bo haini sanamjak chini borom ganang nobin koloi boni kokduk number ang sairiwo boni kokduk number o korongai manai 8787 588 452 o number o korongai borom ganang nobin koloi bai salayoi o stall rok bohaino nawi manai oro chini siri city ni kanmung chumung phali manai tai siri city ni chamung nungmung rok bo phali manai tai kaisa chung taklai strictly je kaisa siddhanto nalai mani abo ke hai chung thangnai bisi rogo kisisa phalthaniwo kisisa kok asaileman asaijak mani nukha momo chowmin egg roll aborok phalmani no tei baksa kok ti samani chung taklai hingkangke aborok no soi khayei chung ben khairika chini o ter kholawo aborok ma phalgalak Chinese item rok ma phalgalak phalnani hingkangke chini siri city ni chamung rok no ma phalna chodu chaborok tai mungsa mangla tai mungsa manani kureyoro mungsa manani bolte chung taklai kisi cha consideration ni bising na rakha ruti bai wahan mosdeng rok asuk jarate chung na rakha abono karei tai oro chowmin egg roll ekangke momo aborok no chung oro mela ba o panda tero chung phalnani dijak glak nei kok chablai ja abo haike chung to thangnai rogo kabangmano dal bidal obahai tini chaborok chamung ni bisingti hai kebo ba sau tini abo Chinese chamung tok sau lai phalai mani hai kebo tini grills namlai phalai mani abo ti rogle kono sujug subida rokta to abo muihan sogoi phalmani abo thangnai bisirogo bonuk jago abo hangke abo hai jeng atul bai kaisa ke subui sogoi phalnani hangke o melao je bhabe mane borok rok phayo abono kulogri manlai aborok aboni bagai thapa kotor khlaioi abono tabungni jorao hangke grill abo actually chung age bo haino hor konglai tei muihan rok atulo sawi chalai ekake aboni no kaisa just kisisa update haike nukjagai tong abono grill hono pia abo chini ageni siri sitin chibini chung chalai phai mangso sogi chalai mani muihan rok sogi chalai mani abo taklai bohaino oroman thongai abono chung modern abo traditionally modern honai mano abono traditionally modern tamni hinba oro je borok phayo line romoi tonglayo o muihan atul subui phalmani no chanani ingkangke o je phalnai rok abono kulognani bagai thapa kotor khaiei hor musungjangnai kisa kabang khaiei kabang ke sok lai abono grill bo nei mano
abo traditionally modern abo jeng taklai bo haino oro man thoknai jeng abo allowed bo.